bethunana ndibawela khe ndincokole malunga nento edibene ne-drugs. Uba niyakhumbula kakuhle bendikhe ndavela apha kuTikTok ndifote nomntanam. Umntanam osebenzisa ezinto zeziyobisi but usamile kwangoku manditsho. Ndiyipixile into edibene neziyobisa nawuxaka. As a parent, mhlambi omnye umntu uthetha ngayo far away from yena. Mna ndiyipixile into as a parent edibene ne-drugs. Umzali opixa into edibene ne-drugs okokuqala akanabuthongo, akalali. Kusa ehleli umzali opixa into edibene ne-drugs. Xa ubukele kakuhle wena mntu kwehlelayo ujonge awulali wena. Awulali. Ulindela nantoni na okokuqala enothi yehle kwase bantwaneni bakho xa ungumzali opixa laa nto. And xa upixa ii-drugs kufuneka even nasemalini ube kanti unayo imalanyana onayo, because awuzuphumla kukuquqa irehab. Na irehab ayikho free. Irehab ayikho free. Abanye abantu babase abantwana ezirehab bade bancame basweleka abantwana. Baninzi abantwana baswelekayo i-drug. Abantwana abaswelekileyo inezidubu ii-drugs abantwana. Abazali babhubhile ngabantwana abatshaya kwa i-drug. Abanye bebulawa ngabantwana be-drug, abanye bebulawa kukugula ngenxa yabantwana abatshaya i-drug. Ngohlobo endinixelela ngalo ndinixelela into yokuthi khanibe nepicture ukuba i-drug lena umthetho wayo yenza ntoni kuleni country i-drug. And mna I understand into yokuba aba bantu bona bayithengisayo i-drug they don't have abantwana abayitshayayo i-drug. I think in a way bayababonisa abantwana babo ba ingozi kangakanani i-drug mabayiphathe. Qha aba bethu bona balobeke baye kwi-drug. And nabo kuba ababo bebanqandile bangabanqandi ke ngoku aba bethu xa beyitshaya i-drug, because bahoye ababo abanaxesha laba bethu. Because abantu balapha umzekelo thina abantu belilizwe elenlaziyo asinalo ixesha lento eyenzeke emntaneni nakho. As long thina si-safe akho ngxaki. Umbuzo ke ngoku endinawo kubo abantu abahlalayo apha kweli ilizwe ke ngoku naba even abazithengisayo baye beve njani umzekelo xa bebona abantu beqwayo plastic besitya emgqomeni, baye bafilishe njani deep down xa besiva abazali kusithiwa bephuma apha emaphepheni beplagiwe kusithiwa nanku umzali othile uqhaqiwe because of umntana obetshaya. Kuye kube njani bethu apha kubo? I know uba bathi bona yi-profit, but mna ndicela ubaxelela iyi-profit kubo but ingumngcwabo ebazalini. Bona ngexesha benza i-profit wena ungumzali it's either kuzongcwatywa wena okanye kuzongcwatywa laa mntana okanye nizongcwatywa nobabini nalaa mntana. So yeyiphi into emnandi? Ayikho enye indlela yophila tu kunalena indlela ekhupha izidumbu ezininzi kangaka ezweni lethu? Is there no other business except i-business yothengisa ii-drugs qha? Even though beyazi into yoba it affects i-brain yabantwana into yothengisa ii-drugs, bayababona begula apha phambi kwabo but umntu angabi nayo nenye into embethelayo. Is it because abantwana ayingobaba? Is it because
aba bayawabona namaxhewukazi ayagcuma ezindlini zabo ayareyitshwa ngabantu ekuthiwa xa at the end of the day utshaya idrugs unyana wakhe. So ayibikho into abachikimisayo into yoba heyi hayi kodwa lena into irate yobhubha kwabantu is very high zii-drugs. So noko makhe sirhoxe sibuyise unyawo siyiyeke ngoba le nto iyabulala. Andisathethi ke ngaba bamanye amazwe abanefreedom apha yokuyithengisana ndawoni inestrategy. Is it because kuthiwa bona bayawabhrayibha amapolisa? Is it because of that? Is it because bona baphila apha kweli lizwe ngebribe? Babona noba kubhubhe bani, noba abazali bayalila, noba abazali bayangcwaba, as long as babona they carry on pouring out i-bribes, kubo there's no problem. Yintoni umahluko ke ngokwento enjalo ne-witchcraft? Umahluko womntu obulala umntu engqondweni amtshayise embona futhi ngoba awusoze undivumele ndizosela umzekelo iparafini undinike iparafini okanye idrinki eneparafini uthi mandisele idrinki eneparafini knowing that iparafini iyabulala. Mna I will simply call you a witch. Soze undinikeza into yazi into yoba iyabulala futhi yayiva na uba lena into is killing thousands or millions zabantu, but wena you are carrying on because wena ufuna kuqamele ngemali. Abakho abantwana belapha ecankwakho bafida inyama imini yonke. You don't care abanye abazali noba bafilisha njani na. You just don't care. Uyazibona zonke ezi funerals zilandelelanayo. Wena you don't care. Uyababona bonke aba bantwana bangafundiyo. Wena you just don't care. Uyababona bonke abantwana batya emgqomeni. You just don't care. And even norhulumente wethu included. Sina meya thina even apha eStern Cape. Sina meya yethu thina apha eSt London. Kudala yaxelelwa beripotelwa that kukwiindawo ezithile etown ezenza soso, but there's no action because umntu bakhona abantwana babantu balapha ecankwabo, they are not facing any challenges bona. Kodwa thina siyabamela oomeya bethu xa kuthethwa ngabo, simasibile thina sithi hayi ngoko not yena. Kodwa bona xa usiva kwii-meetings esizihlalayo kuthiwa hayi khange babekhona. Sifilishe njani thina singabazali ababilayo kusasihleli? Ikhona into yobila kuse uhleli ba kusithiwa umntana oright. Khona into yobila uquqa ezibhedlele wena imini day in and out, in and out, in and out. Wena ungumama wasezirehab, wena unabantwana phofu abanye bayabhubha abantwana, abanye bayeka izikolo. Yonke le nto endimenshinileyo ingaba akekho nomnye umntu even nasemadodeni amadoda nam ndizinikezele ndungelo because why? Ndiyabona into yoba bayafa abantwana bayaphela. Who's then going to stand up and talk about i-problem ye-drugs xa kungami mna? Xa kungami mna, who's going to talk about it? Ndicela ukhumsha ngoku. Who's going to talk about it xa kungami mna? Because ezi zinto zidestroya abantwana. Then what must we do as parents? Sanophumla abantu base-South Africa. Sanophumla abantu bezwe lethu because why? Ingxaki ikhona ingenile. Inida nina kumniwe ngenyawo. Siyavota thina. Bayavota abantu. Inida abantu ingxaki nayiphina ekhoyo. Kuyavotwa apha kuleni country. Abantu bayavota, ziivoti zethu ezisa abantu phambili. Let's all stand up and fight into edibene nezinto ezibulala abantu ngale rate ezibulala ngayo abantu ii-drugs, ngale rate ezidamaja ngayo abantwana ii-drugs. Guys, abazali bayabulawa ngabantwana abatshayayo. Abazali bayahlukumezeka ezindlini. Abantwana bashiya izikolo. Government, do something about it because siyakuvotela. Siyavota side simane sikushiya siphinde sibuye. Siyavota ekugqibeleni. Do something about it, abazali abalali.